Православи тӗнне ӗненекенсем ыран Кӑшарни паллӑ тӑваҫҫӗ. Ҫирӗплетнӗ йӑлапа ҫак кун юханшывсемпе кӳлӗсенче вак касаҫҫӗ. Ҫак кунсенче унти шыв питӗ таса шутланать. Ҫавӑнпа ҫынсем хӗл сиввине пӑхмасӑрах шыва кӗрсе тасалма тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫапла туни вӗсен сывлӑхне ҫирӗплетме пулӑшать, вӑй-хал хушать теҫҫӗ. Республикӑра кӑҫал шыва кӗмелли 57 вырӑн хатӗрленӗ. Кӑшарнире вара 38-шне кӑна уҫма палӑртнӑ. Унта ҫылӑхсенчен тасалса вӑй-хӑват илес текен 13 000 ҫын кӗрсе тухас кӑмӑллӑ. Шупашкар халӑхӗ валли 4 вак каснӑ. Вӗсем валли тивӗҫлӗ условисем туса панӑ. Хывӑнса тӑхӑнмалли кабинӑсем, сак тенкелсем, вӗри чей ӗҫмешкӗн палаткӑсем вырнаҫтарнӑ. Тухтӑрсемпе ҫӑлавҫӑсем те юнашарах пулӗҫ. Шыва кӗме килнӗ халӑха 500 ытла полици ӗҫченӗ сыхласа тӑрӗ. Общество транспорчӗн ӗҫне те улшӑнусем кӗртнӗ. 7-мӗш, 22-мӗш, 37-мӗш тата 53-мӗш номерлӗ автобуссем ҫурҫӗр иртни пӗр сехетчен ҫӳрӗҫ. Шыва кӗмелли вырӑна илсе ҫитерекен автобуссем ҫине Кӑшарни паллӑ вырнаҫтарӗҫ. Вак касса шыва кӗни сывлӑха ҫирӗплетме пулӑшнине чылайӑшӗ ӗненет. Пӑрлӑ шыва кӗнӗ вӑхӑтра юн тымарӗсем пӗрӗнеҫҫӗ. Юн чӗре тата пуҫ мими патнелле талпӑнать. Ҫапла майпа ҫак органсем лайӑхрах ӗҫлеме пуҫлаҫҫӗ. Анчах ятарлӑ хатӗрленӳсӗр вакра шыва кӗни сывлӑхшӑн хӑрушлӑх кӑларса тӑратма пултарать. Шыва кӗрес умӗн эрех ӗҫме юраманни ҫинчен те асра тытмалла. Хаяр шӗвек уйрӑмах чӗрене сиен кӳрет. Шыва кӗмелли йӗркене те манмалла мар. Шӑнса каяс мар тесен малтан ҫиелти тумтире, темиҫе минутран пушмака хывмалла, 5 таран салтӑнмалла. Вака кӗрес умӗн ӳт-пӗве ҫуллӑ кремпа сӗрмелле. Шывра пӗр-икӗ минутран ытла пулмалла мар. Вакран тухсан алшӑллипе шӑлӑнмалла та ӑшӑ ҫӗре кӗмелле. Вӗри чей ӗҫсен лайӑх. Енчен те ҫыннӑн чӗрепе юн тымарӗсен чирӗсем е шӑнӑр туртса лартас хӑрушлӑх пулсан вакра шыва кӗме юрамасть.